Регионалон туроператорты фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕнгӕйӕ, туризмы рӕзтӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ аразын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав республикӕйы райрӕзты агентады проектон офисы ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Козаты Зауырбегӕн республикӕйы туроператортимӕ фембӕлын. Хъуамӕ сын сӕ хъӕппӕристӕ ӕмӕ хъуыдытӕ базона ӕмӕ ӕмгуыстадӕн бындур сӕвӕра. Ӕмбырды ма архайдта туристон оператортӕй иуы сӕргълӕууӕг Дзанайты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы фысымуӕтты лӕггӕдтӕн сӕ хӕрзхъӕддзинад у хуыздӕрхъуаг. Дзырдтой ма иумӕйаг информацион портал саразыны тыххӕй дӕр. Уым ӕгас бӕстӕйы туристтӕн фадат уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны баулӕфыны фӕдыл ӕппӕт фӕрстытӕн дзуӕппытӕ ссарынӕн. Козаты Зауырбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сайт тагъд рӕстӕджы цӕттӕ уыдзӕн.